Und da kriegen wir jetzt Raketen, jawoll. Also, Buam, jetzt san ma im Geschäft. Wie die Zeit. We are ready, sir. Pass auf. Start engine. Wart einmal, speicher einmal. Ein brutaler Vorstoß. Go, go, go! Freunde, der Panzer rollt. Ja, wir brauchen einen dringenden Befreiungsschlag. Der nagelt uns fest. Artillery ready. Artillery ready. Raketen. Artillery ready. Gleich dreimal, jawoll. Jetzt, mein ich, läuft's. Yes, yes. We are ready, sir. Was is denn der da drin sitzen? Die Sau. Enemy in sight. Start engine. Ah, Freunde, er truppelt. Schluss damit. Eliminate them. Die Sau is auch fort. Got it. Ja, die Nazis, habt ihr noch was? Jetzt kommen wir. Got it. Wenn ich behaupte, die sind da hinten auch noch, oder was? Tatsächlich. Das Nest der Nazis. Die tun wir jetzt ausräuchern. Moving on. Hey, Nazi-Buam, wie schaut's denn aus? Ich bin ein bissel zum Streiten aufgelegt. Start engine. Ja, ich sag, der is ja da hinten. Irgendwo. Alter, da kommen sie angetrappt, die Rotbuam. Jawoll. Start engine. Oh, da spawnen die noch, kann ich sehen. Ja, die Waldnazis, da is net das. Da treiben sie sich rum. Moving on. Und wie schaut's denn aus? Kommen die da her, oder was? Ready to attack! Hurry up! Oder sitzen die vielleicht dort drin? We are ready, sir. Aha, hat sie gesehen? Die spawnen noch. Aber jetzt is Schluss damit. Go, go, go! Du, Maschine, du, mich. So, pass auf. Meine Artillerie hab ich da erummert. Artillery ready. Aber wir brauchen meine Raketenwerfer da unten. Go, go, go. Alter, wo is denn du hier? Unit ready. Come on. Die, wo is der da oben? Unit prepared. Die Panzerlein brauch ich auch da unten. Weil's mir ernst wird. Yes. Go, go, go! Artillery ready. Un wo suchen ihr? Du kannst ja daheim. Transport ready. Un der Jeep des Vertrauens, pass auf. Du wirst mir voran. Ja, du, die Deppen, bis sie aufscheichen. Un, was sagt er? Aber wo wird denn brenzlig? Transport ready. Aha. Also, Burm, ab do wird's kreislig. Artillery ready. Aim. Des heißt, do gibt's gleich was Saures. Any orders? Transport ready. Got it. Yes. Hurry up. Un do rum, der Frieden eingekehrt. Yes. Die stehen do rum, gell? For liberty. Go, go, go! Ja, Baby. Do rumpelt im Kistel. Artillery ready. Go, go, go. Sappers ready, sir. Yes. Hurry up. Scheiße, gell, meine Artillerie. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Man muss die fast wieder verschieben. Weil do hinten bringt ja nix mehr. Any orders? Go, go, go. Den brauch ich nur do unten. Yes. Transport ready. Alter, die do drüben. Moving. Die brauch ich aa noch. Ja, wer is do? Der einsame Krieger. Unit ready. Yes. Hurry up. Ein paar möchten noch, gell? Artillery ready. Transport ready. Ja, bist du ready? Dann oben doch. Come on. Artillery ready. Also, jeder is noch sicher, gell? Im Moment. Do drum scheinbar nix mehr. Unit prepared. Yes. Alter, die liegen noch ein bissel verstreut, gell? Go, go, go! Unit ready. Artillery ready. We are prepared. Auf die vier, wie die do. Auf die fünf die Buben. Start the engines. Drei Panzer. Wobei, do hinten sind aa noch welche. Jawohl, Herr Oberst. Oh, die oben do. Die brauchen wir zum Stürmen. Artillery ready. Yes. Go, go, go! Ja, pass auf, Kumpel, woher kimmst denn du? Oder wart emal. Hey, en Jeep hab ich noch en. Transport ready. Come on. Start the engines. Aha. Okay. Let's do it. For liberty. Ready to attack. Understood. Ja, die seh ich schun. Ready to attack. Oh, Scheiße. Die stehn noch mittendrin. Da im Gebälk. Hot er des gesehn? Yes. Hurry up. Transport ready. Alter, wer is do? Hurry up! Let's do it! Transport ready. Un der Jeep, den vertrauen, der, pass auf. Den jag ich do durch. Transport ready. Moving. Ja, Mann, so wie schaut's aus? Pack den zusammen. Der war ja vonnöten. Transport ready. Transport ready. Unit prepared. Start the engines. We are prepared. Unit ready. Transport ready. Wobei, da is er durch, eh? Aha, da drunten. Transport ready. Where to, sir? Wo is der Hotz endlich? Come on. Also Kumpel, wenn ich bitten darf, komm nächste Runden. Yes. Und da herum, der Frieden, oder? Schau, wie's da ausschaut. Artillery ready. Artillery ready. Alter, die Rotbomb. Die war irgendwo da drin, gell? Artillery ready. Wie die Reichweiten? Bescheiden, oder? Transport ready. Transport ready. Der sollt, man müsst noch e bissel weiter oben fahren. Unit prepared. Here we go again. Transport ready. Come on. Alter, wer schleicht hier doch? We are ready, sir. Moving on. Unit ready. Panzertrupp Nummer 7, da drum. Und wieder mein Telegramm für zwischendurch. We are ready, sir. Oh, God damn it. Should have slept better last night. Got it. Grad die Frage, kommt da noch einer? At your command. Artillery ready. Yes, yes. Bei der meine Luftabwehr. Steht die Waffe. Wir gehn net ballern. Artillery ready. We are ready, sir. Transport ready. Besser, wie bist du? Come on. Muss ich grad noch oben? Yes. Go, go, go! Yes, Commander. Ja, do sin mer bei einer Stund, gell? Geht noch. Lass den ganzen Klamattel do rum. Sir. Transport ready. Transport ready. Was sagst du? Come on. Dann schieb du, Schicka. Transport ready. Und, Mann, wie schaut's denn aus? Ja gut, schön gemütlich, gell? Eilt ja nix. Mann, wir haben's ja gar nicht eilig. Yes. Oh, God damn it, I should have slept better last night. Go, go, go! Ready to attack! Hurry up! Was war das? Da jemand geballert? Fire. Oh, Kumpel, jetzt gibt's Saures. Alter, doch hinter dir. Schön gemütlich. Ja, was treibt der da schön? Pirouetten dran. Ein wahrer Künstler. Artillery ready. Artillery ready. Go, go, go. Also, des Nazis, des hat reingehaut. Wirst sehn. Go, go, go! Transport ready. We are ready, sir. Start engine. Ready to attack! Hurry up! Let's do it! Kommt der bis zum Bunker? Des sehn mer gleich. Transport ready. Where to, sir? At your command. Go, go, go. Yes. Let's do it. Ja gut, was ein Opera. Wenn's grad des is, damit kann ich leben. We are prepared. Transport ready. Come on. Transport ready. Artillery ready. Go, go. Alter, der is wieder fit, gell? Sappers ready, sir. Ready to attack. Und da drunten wird heikel, gell? Da mingern nix. Transport ready. Moving. Und move it. Artillery ready. Ja, du bist die Artillerie. Aber die Damm, die haben wir ja. Artillery ready.